Пӱӱл республиканың национальнай политика министерствозы иртірген социальнай проекттер мариинда аралазып, Алтай аймаандағы Ызых аал чӧбі ікінҷі орында пол парған. Аның проекті олғаннар ойнаҷаң орын пӱдіреріне чарыдылған. Турғысхан пӧгінні чуртасха кирерге ағаа 350 муң салковай пирілген. Ол ахча пӱдіріг материалларын паза ӧнетін тиріглерні алары кӧрілген. Тоғыстар, тізең, аал чуртағҷыларының кӱзінең иділерге кирек. Пу чӧрімге чон пір ӧменең кӧдірілді. Мында орындағы пос устаныс кізілері, чиит оол-хыстар паза іҷе-пабалар, улуғ даа частығлар араласча. Национальнай политика министерствозы гранттар мариин 2007 чылдаң сығара иртір парир. Аны узарадар сурыныснаң аал-посёлок пастары пылтыр ноябрь айда ирткен кӧні эфир пастыра республика пазы Виктор Зиминзер айланғаннар. Андағ чарадығ алылған, ағаа хоза пу чылда сыйых чыындызы 10 миллион салковай пол парған. Чиңісчілерге паза сыйыхтығ орыннар алғаннарға 300-тең 600 муң салковайға читіре пирілді. Ол ахча илееде тоғыс иділ парар. Пу конкурс хоостыра ахчалар парчалар прай кізілернең ӱзӱріп алып, аал істінде хайдар иң пурун ахчаларды сығарар, хайдағ проектті. Ол пол парча олған площадкалары, спортивный площадкалар, мустаҷағастар, дамбаҷахтар, ниме, улицаны чардыры, энергосберегающий чарытхыларның, паза чааҷыларға, ниме, мемориалларын, хумартхы тастарын иптирі, паза парктарды, ну, аймах пасха, вот, ну, ниме, кізілерді, пу аалда иң пурун музейлерді, иң пурун хайдар ахчаларды ызарға. Пу орында тоғыстар тоозылза, Ызых аалның устағ-пастаа аал азаанда чуртапчатхан палаларға ідӧк улуғ нимес площадка ит саларға пӧгін тутча. Анаң стадионға чапсынарға кирек, тіпчелер чуртағҷылар. Че пос кӱзінең орындағы ӱлгӱ аны ит полбас. Ізеніс пазох социальнай проекттер мариина. Министр Михаил Побызаковтың чооғынаң, пазағы чылда социальнай проекттер мариинаң сыйых чыындызын 15 миллионға кӧдірібізерге пӧгін турча. Анда даа уламох кӧп пӧгін чуртасха кирілер.